Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini barudak detik-detik Asrof Keng mau keluar di parkiran. Mudah-mudahan corongnya dimunyiin ya. Tareto, Rengganis, Soang Hideng, Katak Ijo ya. Mau keluar nih, mudah-mudahan. Oke barudak, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share barudak. Sehat selalu, jaga keselamatan ya, jaga kesehatan. Oke, kita digasruk dulu lah. Kak Agim, ya, ya pengajian katanya. Ya, kita lanjut. Nggak usah ngoyot lah, kita mah hunting aja, ya. Wow, tuh lihat. Ya. Ayo kowe. Terot. Toreto. Satu, dua. Oke, dua yang keluar. Ya, selanjutnya tiga. Oke. Oh, model yang keempat. Siap. Ada yang kelima. Oke. Mantap. Soang Hideng. Hiji deui barudak katak ijona tinggalin. Tadi aya trouble sedikit. Ya, jadi diperbaiki ini. Nah, kita nunggu dulu. Ada yang mau ini dulu. WC dulu di kamar mandi dulu. Ini dia. Terakhir. Oke. Ya gitu. Ini terakhir ya, yang ada trouble tadi ya, kotak hijau ya. Asrof kotak hijau. Oke, atur nuhun barudak, terima kasih. Jaga kesehatan, jaga keselamatan ya. Jangan lupa safety ya, safety first, dan no basuri nantinya. Oke. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.